บ่สมชิมิบสู่ដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទ បាទនៅវេលានេះខ្ញុំបានតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានប្រធានបទបាទជាបន្តទៀត ពី ម្សិល មិញ នឹងនិយាយពីរឿងទឹកនោមផ្អែម ប្រភេទទី 1 បាទឥឡូវនេះនិយាយពីរឿងទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី 2 បាទ បាទងាយនេះពន្យល់ឲ្យបានលម្អិតពីព្រោះប្រភេទទី 2 នេះជាជំងឺមួយដែលកើតឡើងច្រើនណាតាក់ទងទៅនឹងផ្អែមកើតឡើងច្រើនណាប្រភេទទី 1 នោះមិនសូវទេបាទមិនសូវទេ 1 1 1 1 នឹងសឹងតែ 100 ឯមាន 2 3% អីចឹងណាមិនសូវកើតមានទេច្រើនតែទី 2 នឹងសម្បូរបាទសម្បូរអញ្ចឹងហើយបានសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះអ្នកកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី 2 នេះច្រើនប៉ុន្តែ កតាដែលមិនបានយល់នេះដែលអ្នកជំងឺមួយចំនួនធំបដោយខ្លួនរហូតទៅដល់មានគ្រោះថ្នាក់កើតជំងឺផ្សេងៗជាបន្តបន្ទាប់ទៀតនេះដោយសារតែការមិនយល់នឹងគឺមិនយល់ស៊ីជម្រៅទៅលើជំងឺហ្នឹងដូច្នេះដើម្បីគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាថែទាំសុខភាពនៅពេលដែលយើងកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី 2 នេះ បាទឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅតាមគោលការណ៍ធម្មជាតិនោះអានឹងតល់តែយើងយល់ច្បាស់អំពីជំងឺនឹងតើត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងណាគ្រប់គ្រងយ៉ាងណាថែទាំយ៉ាងណាណានឹងបងប្អូនប្អូនត្រូវសិក្សាពីជំនិតនឹងឲ្យបានស៊ីជម្រៅបំផុតពីព្រោះជំងឺនឹងមិនមែនជាជំងឺមួយដែលងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយទេ ណែជាជំងឺដែលអ្នកជំងឺត្រូវចេះខ្លួនឯងនឹងឲ្យបានច្រើន%. គ្រូពេទ្យក៏ដូចជាអ្នកជំនាញនឹងជួយបានហើយក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវជួយខ្លួនយើងនឹងឲ្យបានច្រើន%. អញ្ចឹងដើម្បីជួយខ្លួនយើងតោះឲ្យយើងមានចំណេះដឹង. ណាបើអត់ចំណេះដឹងទៅជួយធ្វើម៉េចកើត. ណាអញ្ចឹងទាមទារការយល់ឲ្យបានស៊ីជម្រៅណាអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមចូលទៅក្នុងប្រធានបទប៉ុន្តែក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាព. ហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC. បាទក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពនឹងជាង 20 ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ចំណេះដឹងបទពិសោធន์ផលិតផលបាទសំខាន់ណាស់ 3 ហ្នឹងគឺមិនងាយទេណាមិនងាយរកបានទេក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ក្រៅមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា 200 ម៉ែត្រតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន 012 98 11 25 015 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC តែងតែគិតគូផ្ដល់ចំណេះដឹងជាធំទៅដល់បងប្អូនប្រិមិត្តយើងជាពិសេសហ្នឹងគឺថាអ្នកកើតជំងឺនឹងតែម្ដងបាទហេតុអីបានក្រុមហ៊ុនគិតគូផ្ដល់ចំណេះដឹងចំណេះដឹងជាកត្តាសំខាន់ដែលត្រូវភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងផលិតផលភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ណាភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងថ្នាំ ទោះតែយើងមានការចេះដឹងហ្នឹងបើមិនចឹងទេមិនងាយទេជំងឺអីក៏ដោយណាអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលចេះដឹងហ្នឹងគឺអ្នកជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន ABC ផ្ដោតខ្លាំងណាស់បាទទៅលើការដែលជួយឲ្យអតិថិជនហ្នឹងមានសុខភាពល្អណាតាមរយៈការទទួលបានចំណេះដឹងពីក្រុមហ៊ុនប៉ុន្តែថាមិនមែនតាអ្នកឈឺទេណាអ្នកណាក៏អាចនឹងសិក្សារៀនសូត្របានដែរអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅក្នុង YouTube YPH ABC ពន្លឺសុខភាពណា ABC ពន្លឺសុខភាពនឹងជា channel របស់ក្រុមហ៊ុន ABC នឹងឯងណាអញ្ចឹង ABC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទអញ្ចឹងអញ្ជើញចូលមើលចុះណាព័ត៌មានតាក់ទងសុខភាពក្នុងនឹងទាំងអស់ហើយ ABC ពន្លឺសុខភាពនឹងចំណែកเพจបាទเพจនោះគឺយើងមាន ABC ពន្លឺសុខភាពនឹងដែរដូច YouTube ដែរណា ហើយ page មួយទៀតមានឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC ហើយ page មួយទៀតទៅបង្កើតថ្មីៗនេះគឺប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាដិកានឹងសម្រាប់
tầm nẹt tầm nón chuyện tẹt tôn đường prein cô la nè hay phải bay thằng lớn nó tẹt tôn sọc cọp hiệp nè bữa nay tôi quên cái máu đây phải na cọp bàn nè bọc cái môn tầm môi nè chẳng ai tẹt tôn tam phải nâng cọp bàn rứ cô Facebook Facebook dân miền bỉ miền tìm mối bằng lì hứ hay tìm mối tiết tìm bỉ tiết bằng nhuyễn nè khả năng là miền sẽ đáp vậy chẳng bỏ bỏ bồn ôn ai đừng chơi nè tầm nẹt tầm nón mà tam phê có bán tam YouTube có tam Facebook có bán này bấm chân đấy mình toán lấy tu ra sập vào đầu nâng lươn và đã lấy tu ra sập bóng lươn nè và nhìn chân là lấy sông châu tạo đó và thiên là bọt gì đấy chùm ngữ tức nôm phá em đại dương hào thả diabetes mellitus nè mellitus nè tức nôm phá em nè mẹ này chùm ngữ để khôi bọt bọn score nè ấy dừng dùa lắm nè cái máy dân hào tận nôm phải em đang ai nhé mẹ này thành nôm máu với score nộp nồng đang trả lời chẳng đấy dân hào thấy chụp ngứa tận nôm phải em nhưng chẳng chừng ngứa ní bong bong bồn bồn vô là hết còn thay rồng lực là quýnh đập bay ở vô cành để bả nắng và chụp ngứa tận nôm phải em chia prop hết chụp ngứa rầm rầy nè nắng rầm rầy đó và cành khai cành chân nắm đó là riêng cái bắt bong sầm mặt tập hiệp khăn ông ca cái price score ôi từ chia tham một bộ và dương chia tu tấu mà nó dương miên cầm lắng đôi xa score nâng ai nế và tới đôi xa tài riêng cái là bỏ dương sầm đau từ lơ lùm bền nế có đôi chia sầm than tập hiệp xem tiền nâng với ai ở ai cái score norm score đột bị chạy nó không sạch đồng bàn chứ như vậy chỉ rúm thá bật bóng sầm mặt tập hiệp cái score cái price score ở từ chia tham một pull nè chẳng nâng đầu tiên bật bóng sầm mặt tập hiệp cái price score chẳng score miền ta không được sai chiếm mà của tham một pull bên đông sạch đồng ta nè cái price score đông sạch đồng hay đầu tiên về ở tập đo nâng chẳng score không chiếm nè mà đôi chân này score càng lớn mà đong mình tích nó không chiếm. Vì nâng nóm ở miền bánh hát sổ cấp hiếp một xe mạnh bổng phất bà cực cổng mình bàn lọ. Bà cực cổng mặt lọ tế cứ tha một xe mạnh nha. Chỉ ngư mặc nô có đặc tiết để trâu cao bà to bà to. Rừng tự nôm phải em nâng chẳng hay chẳng bàn tha tiêm tia dô lơ. Bà tiêm tia dô là nâng ọt dô lạc bán vì bố ọt dô lạc của thân ạ. Đó, bố score về nâng lần bình tân năng. Và cái nông sai chiêm năng. Đấy. Hơi viêm mình thử mà score là người nào. Vì tao khôi bộ bọn đi bộ bọn nụ. Sọc bài giảng chẳng hãy bàn thá. Dương trâu miên chùm này đăng. Đó, chẳng sở rộp. Nì dung ní tẹt tôn tâm năng chùm ngư tượng đồn bài em. Nó cứ thả chia chùm ngư đã riêng cái. Bật bóng sầm mắt đập hiếp cái bài score. Cái này. Chẳng score về lần cái nông sai chiêm khẳng. Miên đi thả. Càng này score cái nông sai chiêm khẳng về tao tùm bằng nụ mà. Hồ tôi tùm rong nôm, nôm ở khô tùm rong nôm nâng ảnh nhé. Bà chẳng nâng bong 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 dùa lấy nó thà chùm ngươi tượng nôm bà em nó cứ chẳng ảnh nhé. Bà dương mơ nì. Chia tu tâu cầm rắc sco khăn ông chiếm xâm rắp mà nút thoa mặt đá. Xâm rắp mà nút thoa mặt đá chia tu tâu cho lọc bị chất sắp ở nâng dừng dây ở tiếp. Tiếp một phát gư tâm chất sắp hay tôi đo mà rồi bà phấy của bộ phật. Chẳng khăn ông chân lọc nâng kì chất tục thà thoa mặt đá ở nâng mình toàn hộp ấy đó. Và cả bản nhất nó cứ thả ở toàn hộp ấy, mình thả bản lâm lợn. Nhưng chẳng cho lọc bị chất sắp tâm rồi đọc. Đọc miligram khăn ông mỗi đê xì lịch. Nhưng chẳng đâu khăn ông nâng. Và đâu khăn ông nâng cứ kê khơi thả dương miền cầm rách score cho lọc nâng. Bị chất sắp tâm rồi, mà rồi mà phấy, chất sáng mà rồi mà phấy. Dương dạ cái buộc mối đó. Anh thầm nâng ấy, ổ hỏi nâng. Nâng chặt tục thả thò mà đài. Mà hai bà lư, bì mà rồi mà phê tấu, mà rồi mà phê trong chôn có bà lắm nè. Nè, trong chôn có bà lắm bà đỡ nè. Nè, chẳng cứ trong bà chạy chôn thả bà sân, khăn ông cả là nấy score về chẳng. Nên cứ chạy tục thả nâu lọ, rồi bà nằm phòng chôn có bà lắm bà đỡ nè. Mà chẳng nâng bong bong bồn bồn vô lấy dân mơ rụp. Cứ nhất khơi nâu khăn ông rụp khẳng chuyên nì. Rụp khẳng chuyên nì, mình đi thay cầm rách score về tiệp. Chẳng score nâng cầm rách thoa mặt đà. Đó là bây rút khẳng sát nằm đi. Đây là cái cu màu này cứ thật score. Nó trở ra ấn. Score trở ra ấn. Và cái nông chiếm nâng. Nhưng chẳng cả nà cầm rách score trở ra ấn. Score nâng bây bằng play nhanh chàng ta sai chiếm nâng. Gọi thả bàn đây. Nên chẳng ấy đi cứ chìa rút hiếp đây. Vì chạm bí. Score là trở ra ấn. Nó
chiêm dương nè mà lấy những cái lấy mượn tệ đam bay ở ban chấp ba sông bị yul sai chỉ tham mây tam bất bom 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 để thọp đạp những chùa lại lấy những gì tham mấy những người riêng discord nông chiêm chờ nè ai thà chùm ngữ tượng đồn phải em cứ chia chùm ngữ để riêng cái bắt bóng sầm mắt tập hiếp không cá cài price score ở từ chia tham một pull chứng bắt bóng sầm mắt tập hiếp không cá cài price score ở chia tham một ở từ chia tham một pull lưng miền này đặc biệt mạnh nè lấy những cái lên mở nếu không tờ rang này và nếu không rụp hiệp này dân khơi tha nít cứ chia cặp bè nè rụp hiệp cặp bè nhưng dân cứ mà nuôi dân từ hôm à hai chục tờ á nè hôm à hai chục tờ cái nào hôm à hai chục tờ cặp bè dương nè thuê cá cài prai cấn nè miền này tha à hai xem sẽ chìm sẽ chìm cò đằng ấy nè tàu cấn cài prai nè ấy score ở chìm chìm cò nữa quê nâng tàu bàn sộp chốn tàu con ông chiếm đò tàu con ông chiếm à chuyện cò nâng về tàu chỉ chuyện score nói chuyện cò nâng về tàu chỉ chuyện score carbohydrate nâng này đấy bà nên chẳng à à chuyện carbohydrate để tàu con ông chiếm nâng cái hào thác glucose là glucose score không ai nhớ bỏ phải thác score tại đại nâng vấn đề score nâng à vì nó không chiếm nó mến tham mà đó nó thầm nắng chụp tàu nà thì đây mến ấy vì thấu tay chênh bị chiếm nó mó cắn sạch đống nó khoảng cao này đầm bấy ối cao sẽ cá sạch đống cao sẽ cá thơm cao sẽ cá khai nhạy ổn ý nó tự tùa dỗ đốt bằng chế và cao tham một phần score nàng ảnh kì đấy mà bóng tài score nó đã về rốt ruôi nế đã về trâu ban rốt chênh bị sạch chiếm tàu ban đầm bấy tốt đốt bằng chế nếu nâng sạch đông cao sạch sạch đông cao sạch lạnh cao sạch thả ấm nâng cứ miền đây thật vì miền nẹ nghĩa bảo vía nẹ đặc trình chùn tàu nẹ nòm tàu nè vì miền nẹ nghĩa viên chẳng nẹ nòm tàu chẳng nẹ nghĩa nẹ nòm nó cứ nẹ nà cứ nẹ bỏ bài tòng nó cứ insulin thế nè chẳng đại dương hạ thật insulin chia bề xa ông kê hay bà răng hạ thật insulin nâng ấy không ai dương ọ môn chú mua insulin nâng thế nè mình chẳng ọ môn chú mua insulin nâng nẹ nòm score tu để ti bảo viết cứ nẹ nòm score bảo ọt miên insulin tế score tàu ọt bàn tế nấu nông cát đốt bởi chết trong sạch đống à nâng chìa rướng thò mặt nà có bần tài nấu phê địa dương miên score chả ơn nấu nông chiếm đầy về tàu mình ọt ní đòi xa ấy đòi xa lùng bê nhé nè nè lùng bê nhé nó bị cao ý cập bé nè à riêng đôi snowball nó bị cao ý cập bé nè nè đại việt thua cao bởi chênh insulin nó cứ ọt group gran tê Obama đã score nó trâu ca insulin mà rồi đại dương hộp à ha chả ơn đấy đã triệt bài bài nó quay chù vì bài cha này đấy nhưng chúng một lần score mà ngày bài bế là đấy chẳng cứ lùm bế nhớ prăng bởi chênh insulin nó đầm bấy nuom score tốt đốt bởi chê ôi ốc tục ta score nó trâm tay bị chật sắp tấu mà rồi mà phê bằng ai nè và ai lắng nó thầm chặt sập rồi phải cho nó nè nè chẳng biết non tao lốt không ca thì dân hô và ha pê lửng nghe cho hơi pê lấy non tao ấy đầm bay ở miền cẩm lăng cái nè và nâng trong phải vừa chuồn chẳng còn thế cả ta để lơ chiết có nè không chiếm nè cho ra ơn để việc tàu ọt ọt nắng cứ đòi xa tại việc khoa insulin hay ca khoa insulin nè non tao nắng đòi xa lùng pê như việc bị chạy ọt cục cái nè và lùng pê nó bị chênh ọt cục nó ăn sờ liền chân và lùng pê bị chênh ọt cục mau bị lùng pê nó việc sau mau bị lùng pê nó việc sau nên bạn bị chênh ọt cục nâng nên chắc là nó khiêm xong bỏ sai cả lại nâng ở bỏ một ôn chul nè nên chẳng hỡi lùng pê đây lùng pê ní việc bị chênh ọt cục nâu lùng pê nó bị chênh ọt môn ăn sờ liền nâng ọt cục nên chẳng norm score có tấu chênh ọt ọt bị sai chiếm chẳng score có chê ta lợn mà đòn tịch được anh tệ tôn rừng score là nâng cư tha chỉ trực đầy muối đầy nẹp rai khi sạc xa sạc chiếc rộng hơn chăng nâng chăng hai bàn bong bong bồn bồn thảo kịch cu đọc sạc chùm nụt ná đây chỉ chùm nụt xung khánh nâng ôi đùm náy ca riêng cây thầm mùa lưng phật tạo bàn anh nâng thua ca bình dụng đôi xung khai bản năng và chăng nâng bong bong bồn bồn dụng lên score của bùa nâng đôi sao bị chênh ọt nâng nông chiếm nâng chăng lời này dương chô từ chùm nụt và tỏ tiết hãy cho bạn đang thua ca riêng rộp đồng ất nâu rương tự nộp ai em nắng
nè còn phải vô sát đam sát chỉ thay năng ta tới chung ngư tương nôm em miền bẩn man bọc hết chung ngư tương nôm em đi miền pi bọc hết tim muối cứ hào thật type 1 diabetes hay nâng bọc hết tim pi hào thật type 2 diabetes vậy nè những chứng bệnh tim mũi này cứ ban bẩn dơ rồi hả ấy, nè nếu không xài video muốn, hay là nếu khi mà xong chồi từ cả bẩn dơ từ bệnh tim bì, bạn thấy tụm rung lẹ cả nặng về khóc này đấy còn là mù là hay bị sinh cái này, nè mù là hay sinh cái này, admin khóc này thì lẹ cả nặng bay bọt nè, nè còn là thằng mù là hay bị sinh, nè là dừng đập, nè dừng đập dừng tu sơn à, nếu bệnh tim bì, chấm ngứa tức nôm em bệnh tim bì cứ chơi chùm ngữ khôi mục nghĩa riêng cái pra-pra-sco chơi tham một bộ. Bạn ấy tha à tí mũi có bị khôi mục nghĩa riêng cái à tí bí có bị khôi mục nghĩa riêng cái đâu khả nha năng. Đấy. Mà mình khôi khả nha đi. Sẽ tham lập hiếp chùm ngữ làm rảy ní nó mới cần sco khăn ông sở sai chiếm. Hồi tí bông phút nâng thuôi khôi đó bảo bọn sở sai chiếm bảo bọn sở sai bạc sát nâng bảo bọn ca bia riêng cái tầng mũi. Đấy. Bà miền này tha cao na việc khôi mục nghe cái price score từ chỉ tham ở bốn nâng dù khai cho năm nên chẳng score về lần không chiếm mà cao na khôi mục nghe cái score được dùng dùng mình chẳng thật score về lần không chiếm mà nếu score lần không chiếm chẳng ạ bà nên chẳng to là dù tới nữa nếu ai cho buồn phạm cho năm buồn đọc cho năm ấy chẳng tới được là khá dù trên năng này khá còn lươn trên năng bà nhá đòi xa cả cục rôn rồi bỏ mà đúng đẹp nẹp gọi đôi kia cái vô đăng ca thay toa mới ở được nè. Tại mình này tha ở quay để trâu thua túc ở quay để trâu bần to khối nó cứ tha thua khối đó là bọn chiếm tại mà đó. Nế thua khối đó là bọn chiếm khối đó là bọn thật xài bọn sát hay nâng bọn cà bìa tại mà đó. Thế nế chẳng chừng ngư nâng chẳng ai nế tì bọn phát trâu khối ổn nâng ấy ca khối nâng bọn sân bà nẹ để cái thay toa mới kìm sâu khối đi nẹ để cái vô lên chứ ba nè đăng bìa được biết thay toàn được biết đọc sai tới quyền sâu khôi hay bởi nè để ấp dù nó mất nghe khôi ta tầm dù nó bán đọc cho nằm phòng khôi ở bọn chiếm nâng rủi sai dạy thế nên chẳng hãy bán tìm tìa cài dù nó chẳng hãy bọn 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 thầu dù nó ở bác ở xì chùm râu mình tên nè phải đam hay phải đam tiết bố tức nôn phải mới chỉ chỉ ngư mũi mật đôi chỉ ngư xinh xinh tê và chia bình xây cà này dù hỡi dân ai chiên đồ cả thay toàn bản nè bà sân dân dù hỡi nè lại cho mình dối, ta mình dối là thay toán có ớt không? Bà, ấy tụi bọn đọc sài mình chánh và thay toán ớt phong. Dân sạp tiếng ớt nếm ớt toán. Chìm ngư tương nôn của em, bà phết tỷ bì, cứ chìa chìm ngư khôi một nghề riêng cái bà bà score chìa tham bà bộ lục. Sở thác nập hiếp chìm ngư này nó mà càng score nông chìm khắp bố hay tìm bọn phất nâng thua ớt khôi đó bà bọn một nghề bà bọn sở sài chiếm khôi bà bọn sài sát nâng bà bọn cả bì bạn đi thả say chiếm nâng khôi à bà con bà sát bà hướng gặp khôi nè à bà con ca phía của thả lẹ cho thằng o hả nâng dù tớ nè bà hãy ca thả lẹ cho ca khôi lươn dứt à say tờ lỡ nẹ chùm ngư nâng quạt dứt hay quạt cục rộng khuôn quạt bàn bà nà nè bà chẳng dừng đằng hơi thì nâng cứ thử mơ score ấy chìa bị chám dừng đằng hơi đó rốt sân nhà là dừng dô là bị rốt sân nhà sân rốt sinh nhà này chúng người tự nôn và em bộ phê tì bì. Rốt sinh nhà là tâm bất vô mình khóc khía tì. Bộ phê tì mùi tì bì nâng. Và hát bài hát khía nè. Còn là mỗi bộ cao chung phố mà nụ khám mến. À mỗi bộ cao chung phố mà nụ chả. Phía chả rằng. Nó phía chả rằng là bộ phê tì mùi ná. Bộ phê tì mùi cứ khám mến. Và đôi bàn bây giờ là vì mình sao là chẳng. Bây giờ buôn tàu phòng phân chân nắm. Bây giờ đọc tàu đọc buôn chân nắm. Phía chả rằng nâng. Bà hãy đò bà phê ní cư phê chạc chạc hơi dụ chạp vì xảm pram xe ấy là ấn tư nó là ấn tư là hốt trăng thay có miền ai thầm mà phê chiến có miền đây chẳng rốt sinh nha này chụp ngư từng nôn bà em bà phê tì bì nó cứ nôn nhật bà dân ngọt đang khuôn từ bốn bốn nôn khăn đang từ bốn bốn xay xay lên rốt sinh nha để bà cà miền score về khăn phần nà dẫn á bà tì bì xe tự khăn bà xe tự khăn là đang cứ tự nâng cứ thà đó à nôm cho ra hết sợi tức rồi bọn nôm cho ra nôm nhật nó mình nhật tới chứ nó nôm nôm nhật hết cho ra nè cho nam chẳng còn vô chỉ lo mà nôm nhật hết tích
นะงมติ๊กๆติ๊กๆหยึกอันนั้นเรื่องรลิ่ยเผาโนมไอ้เซ็งเด้นะรลิ่ยปุ่งฮูโนมรลิ่ยเผาโนมไอ้เรื่องเรื่องเซ็งมันแม่นตึกโนมผ่าแอมเด้ตึกโนมผ่าแอมคือการจมือนั้นโนมยึกให้ชราวนะตังกระเทานะให้สโกมนะไอ้สิริตึกคลังนะนั้นมีเมียนสัญญาบ่เวียจังเตียนบ่ได้บ่ยิงส่องสายยิงมือสโกปลึมล้างเต้าอันนั้นส่องสายยิงมือฉบับเต้าสโกมีประบายมือนะบ่าจังสิริตึกคลังเคลียนคลัง บ่าสัญญาบ่เวียนเคลียนบ่าเคลียนคลั่งบ่าเมียนิทาจ๊อบบ่ทะเลสกอเตอโดจังเคลียนนั่นผมผมคอมปรังตัวเตียนนําไปลางสกอវិញเนาะบ่านะสรอกตงงุนได้มันจังจ๊อบ่าไอ้ตงงุนนั่นจ๊อบจ๊อบให้ออกมาดาแล้วก็โลไปเก้าก็ได้แต่การนั้นตงงุนอ้ายปรุ๊บเอออันนั้นดังจ๊อบให้ก็โลนั่นนะจ๊อบอ้ายบ่ไปบ่คอมแม่นเนาะ ตึกนมปลายมันคือจังนะจังให้บ่าวบ่าวบ่าวโอนโยลสวายโยลนะอ้อกำลังเศร้ากำลังบ่าไอ้เศร้ากำลังอ้อกำลังชิงเงินนั่งบ่าอ้อกำลังเศร้ากำลังเราโหดดอกเศร้าเพลเพลแต่เตียนเนาะบ่าเส้นจึงเงินนี่เวียโอ้มันไล่ระยะไปยูรำไรนะเนี่ยจึงเงินนั่งก็เศร้าเพลเพลต่อเตียนมันทับรัฐนาฬิกาโดยคะแนนจังนะแหละขณะสถานเพียบจึงเงินนั่งบ่าเปลือกแพร่บ่าเปลือกแพร่นี่คือสกอร์บกขลัง การนัสกอเวลาคลังเหม็นเต้นอันนั้นเปลือกเปลือกต้องไอโคดไปได้ก็เหม็นได้ผู้สกอเวบกเต้าเวเวเวเธอเลียบบาดแผลนั่งตึกดอกตรงบาดแผลนั่งผู้ไปโจลตาตามสะใสเชียมเดี๋ยวไปสกอเวลาคลังใครสะใสเชียมแผลนี่จึงเอียดนะโตโตนะนั่นจังการนัสกอโจลเต้าเวงี้นั่งบ่มพลายผู้มูลกิลสกอนั่งเวเวรังนะเวต้องเก่าบ่าสะใสเชียมอยู่ยุสักไปได้สักบาดแผลนั่งก็เหม็นได้ จังเปลือกแผลนะระบุมันเงี้ยเชียสะบ่าการเมียนระบุไอ้อดเงี้ยเชียนั่นคือเชียโรคสัญญาได้ยังกูดังนะได้ยังกูดังจังบ่องบ่องปนปนนั่งไอ้ดังประดาประดาเต้านะโรเลียนยึกหยอกบ่าเมียนในท่าการจมือโรเลียนติดอะไรนี่ติดอะไรนู่บ่าคือท่าเราโหดนั่งไอ้บ่านั่งเชียสัญญาเราบอกจมือตึงโน้มไปไอ้ไม่นะขอนาท่าเพลียเพลียเวียนจังมันจังไอ้บรรยูเต้านะ บ่าอยู่ตัวไปเตยจังไอ้นะบ่มาปนเฉียบนะบ่าจังนั่งเหม็นบานเป็นโยลนะสมเจ้าจูนสายจิตทำไมท่ารูปสัญญานั่นคือโนมเชิญให้ยึกนะสำหรับตอนโนมเชิญให้ยึกมันไม่โนมยึกติดตัวเจ้านะจำนวนตั้งโนมเชิญนะมองไอ้ยึกบ่าให้สเรตตะคลังอ่ะนะสเรตนะสเรตตะคลังนะอัดขลุ่นนั่งใบยึกอัดออกกำลังนะ เคลียนคลังนะนั่นเสียสัญญาเนาะจกตุ่มงุนได้มันจังโจเนาะออกกำลังเศร้ากำลังย่อไอ้จังเต้อันนั้นเสียสัญญาหรือบ่จมือตึกโน้ปไอ้ไม่ตึกโน้ปไอ้ดังเว็บบ่าทองทางจังทองทางยูเต้าสกอเต้าหลังหลังคลังไปเต้าโจคลังไปเวอหนึ่งอ่ะบ่าอันนั้นเมียปปอนไก่สกอเว็บบัดบองสมัติเพียบไอ้ กรุบกรองอัดบานละอที่มาดองล้างคลังจังเด็กเราไปจกคลังปีจังเมานะอันนั้นเมียนจังเราตีมพอดนะเปลือกแพร่บ่าเปลือกแพร่ไม่ได้ยังเมลีนจังฉบับเฮยนะโดยสาสกอบกจูแพร่นะบุหัดเงี้ยเชียนะตะบ่าวเงี้ยเชียเร่พวกจึงเงินนั่งแบบบัดบองสมัติเพียบซะจึงโน้มไปนั่งการอายุยูตะบัดบองสมัติเพียบซะจังเกิดเมียนตะบ่าวเมียนบุไอ้ยังเงี้ยเชียเร่บ่านั่งสัญญาได้ยังกูดังอ่ะบ่าไอ้เราเลี้ยงยึกยอบ บ่าไอ้เราเลี้ยงยึกยอบบ่าติดเราเลี้ยงติดเราเลี้ยงนั่งไอ้นะเงี้ยชื่อเงี้ยเราเลี้ยงเลี้ยนี่เลี้ยนุ่มชมโชอะไรโจลตลอดจำนวนสำคัญนะโจลตลอดจำนวนสำคัญมันยังยังบานยุ่งลำปีเพิ่นเพลและกันนะหนึ่งโรคสัญญาเราบอกจำนวนตึงโน้มไป บ่าประเภทที่ปีดังอะไรโจลตลอดจำนวนลมอัดแตะตรงตะนมูลหายสมโนสัวถามูลหายไอ้ได้นอนไปเกาจมือตึงนอนไปประเภทที่ปีในยี่ปีมูลหายได้นอนไปเกาประเภทที่มวยนู้นเกาปีมาสั่งมันยังดังไอ้ทำเอาไปไอ้เมียนเป็นจำไหมมูลหายได้เกาจมือตึงนอนไปประเภทที่มวยเกาจมพวกเขมรนู้นโดยมูลหายไอ้โดยซาแต่ประปอนกาเปี้ยเวียประหาจะล่อม ข้อตื่นดาวเมียนในท่าปปอนกาเปี้ยสมกอลทาลุมเป้งเชียเมโรนะปปอนกาเปี้ยสมแอบกาเปี้ยเมโรเก้
xem mẹ cà phê bị chăng bạc tử bạc ấy thế và đang đòi phê lâu với tôi xung quanh thà lùng bênh với chìa mê rộp tử vĩnh đợi chân quay bà hà tôi lưu à chóm à cao sẽ cà bà lùng bênh islet ông linh cái hèn nâng và khô chà cao sẽ cà bà chênh ăn dù linh năng tử chẳng cà chìm ngươi tình nộng phải mùi rộng bịch và mùi rộng bịch miền này thà ọt miền thấu ô bà lai dù ấy thế nó nè cà phím vô nó bóng thử chắc ăn dù linh chạy mà bịch năng anh à nâng cứ chìm ngươi tình nộng phải bà phết tì mùi hay cà chìm bố không mình mình phía chả đàn à lấy dừng mùi là hai chìm bố chìm ngươi tình nộng phải bà phết tì bì cả ta nom ao cả tự nom em bộ phê tỷ pí cứ tỷ mùi anh ấy dùng lồng ắt đó lồng ắt tỷ mùi lồng bên sau mình ai mình tránh ăn rồi lên bàn cột cọn cái đấy tỷ mùi cả sắc sa này của chiến sát kỳ rô khơi thanh lồng bên như là bọn này cả đứng cực sau anh ấy vừa còn là sau vừa mình khôi chứ đấy còn vừa làm thật khôi bật khôi nó món anh ấy chồ đôi hạ phải là tỷ pí tỷ mùi chẳng này khôi móng chắc ăn lên bạc nè anh đi mày khôi với việc học sau ấy bà nó gồm toàn khôi cho bạn à sau ấy nữa pro sân bây giờ ọt đọt xảy với nó khôi đại khởi với khởi nhạc là cao rồi hôn đọt chắc ăn lên đấy hay nè chắc ăn lên nó mau bị lục bê nhưng mà thư ca lên cao đấy nè bà nó dân dân dây bị mua là hai cao đã tì pi nó sân chẳng lục bê nó sau ấy mình ai bị tranh ăn lên bạn cũng còn thì họ tả lấy lục bê nó thời bị tranh ban mà rồi, lớp viết ban mà rồi, ban thường bảy sáu rồi, ban chín sáu rồi, ban hai sáu rồi, à sai lực sáu phần ná, nhớ nè, anh thì mùi, tí pí, tẹt tôn tâu nâng chủng nội môi tiết nẹp một chia sa kề rò khởi chung cáo về lùng pê nâng cứ thao về về nấu bọc cái, nấu bọc tranh ăn rồi lên nước ban cục còn, có phần nếp bay tàu chia cao sẽ ca sạch đóng cao sẽ ca khánh nâng cao sẽ ca thắm, tàu chia bọc hắn, tàu nâng ăn rồi lên tụ bình, nè, có miên chẳng đài. Có miền chẳng đại, nâng xe mẹp nẹ đại cao chẳng người từng ông em bộ phê tì bì nâng cứ vì ai mù là hai bì giang nâng đại ca sắc xa xa rào chế rô khớnh bài bụt xìa xa đại kê rô khớnh máu thả vì ai tệ tôn tự lùng bênh xoay nâng mùi phần này tớ thấy mùi phần này tiết lùng bênh nâng ọt xoay tỉ lùng bênh nâng cứ nâu bật chênh ăn xe linh bàn cục rõn có bần tay ca đại pra ăn xe linh để bật chun vì chun ăn xử lý nôm score trên bị dài khiêm tập can sạch đóng tập can thalam tập can cầu sạc thalam cầu sạc khai nóng với ớt tự tu score với bạch chẳng thò mà chết bảo với ớt bạch chẳng ấy nè còn đây là bài về cho bạch chẳng đầu bệnh cái đấy nè anh đang comment này chắc là nick chiều mu là happy để nhẹ sau chiều kiểu khơi thả để nôm ở cả chừng người từng ôm phải một hệ tỷ pì nè với ai mau pi lủng pén với ai men mau pi lủng pén với mau pi cầu sự cả khăn cầu sự cả thắm cầu sự cả sạch đồng nó cứ thắt chặt đầm resist nó chặt đầm đầm nào cao về mình bỏ cái đấy bài tôi chưa bị chăng để bị thua bao lâu nó chặt sáu bao lâu ở chùa tới bài tôi chưa bật huyệt rồi nhà là đi nè anh chăng ạ nè anh chăng hãy ban tha nếu không hương thực nộp ai bộ phê tì pì ní vì miền mù là hạt bảo huyệt nó miền mù là hạt bảo huyệt anh đi đi chưa cao bình dân bằng hai nô rút tìm mùi nên chân cả lấy nắng bong ôn ôn dô lòi xì chùm râu nè vì vô ảnh chăm bạch trâu chê nè bỏ chê hát bán đi nè ọt ọt dô lòi xì chùm râu ọt bán nè nè dương ọt ai thay toàn khuôn anh cực krong chùm ngư khuôn anh nắng bán dùng và anh bán nè nè chân lùm bến mình ai bình chân ăn xô linh bán cái nè anh đi tệ tốn nắng lùm bến nè nè cái nè dương hô à hà máu chìa bị xe chuyện có nó chết bài carbohydrate nâng nó cái bài à bộ chết co nâng tàu chia chết score hãy về tàu hô cho con ông ta xài chiếm ấy nè à bò khiêu nè cái là nó chặt tốc đồng nàng score hãy lùng bếch nó cầu nâng bà nó cầu cặp bè nâng nhưng chẳng lùng bếch nâng có trâu bà chênh ăn xử đến tàu tàm cái này tàu tàm score nâng anh ấy chia rùm nhô chết thoa mà chết cả nà score nâng trong bàn cái bài hơi mà đó con ông ta xài chiếm nhưng chẳng cuộc báo chập đâm bị chun sẽ nhá ối lùng bề nít vừa cá bình chênh nó ăn rồi lính nó đầm bấy nóm score nó ngạ chọn chọp score nó ngạ nó nóm chênh tập đọc bị cháy nấu nóng sạch đống nấu nóng cao cả tháng cao cả sạch đống cao cả khoảnh cái nế nên nó chọn trong bởi vô chun ở bàn chế điệp chân ở vô lên á và chân dân khơi thả cá để score về tư ớt ớt tư mình tham ớt sốt để chọn vậy ta tư mình bàn chân
đòi sao ấy đòi sao về khoa insulin nè miễn đi thằng insulin nó cũng mà thằng score với tao ca với tao ca insulin mà rồi à lâu việc bị chênh ban mà rồi phải không lùng về bị chênh insulin ban là thầm học sập chết sập nè rư có thầm bốn thà lâu bị chênh ban tịch cho chênh ban bảy sập rư có cao sập đòi du du bị chênh ban thầm bảy đòi du du bị chênh ban thầm chết chẳng score chết tao lăng thật á phụ dân hô bà hà để cái nè bà ọt hô bà hà ban bạn score về ở lại ngày cho dân hộp rồi ngày nó mà ngày bị pè luôn này dân score với chơi ta lại đó về insulin với chơi cái là tách nên chẳng tách từ nó anh cũng buồn khana dân dân thử sự kiện mời chẳng và vua lùm pè nó là cao score bao lùm pè nó về thôi cả phần lít insulin nó ập bàn cục còn nữa cả nào về phần lít insulin bàn cục còn việc sau tới nên chẳng pè để insulin căn tại quá score căn tại là cái căn trở lại nè được không chiêm đó nè ấy là score là khá lắng là nó rương à nhưng đáng cái buồn khá nạt sau cổ phép được trong bàn phần vô lỡ xong xong bị chua lại nâng ở bàn nó ẩn tịch cao na angelin nó căn khoa tử hay mua là hay để qua angelin đòi sao lùng pê nhưng mà sau với ai phần lật angelin bán nè và con đặt sau từ bốn nó được trong dễ sau đọc hiểu rồi sau mà phê hiểu rồi sau xàm sắp hiểu rồi sau xài sắp hiểu rồi nước sôi 50% rồi, cái này, càng nước sôi tức sôi tới, anh chắc à score đấy căn tờ lăng tờ, đó là pel sôi vô mệt tên, sôi mệt tên sôi việc mà miền tây tha lùm pe những lên phần lật insulin, miền tây phần lật mang đọc hiểu rồi, anh chắc cao sấp hiểu rồi khoa insulin, hay bậc khoa cao sấp hiểu rồi à nước thua nè, score là ngay bay buồn rồi chẳng đời, hay càng à score về là khẳng pe score bị chập đầm tiền cầm hạch nên chết tức á, không có điện cài dưỡng á nế, chập đầm tiền chết tức nế, bị điện cài, bị sạch đông, bị ấy nắng nế, phù score vì ọt trong dây thả riêng cài bỏ dưỡng vì tùm nở ca bẹp nắng, môn nâng dương cua nát có vì tùm nở ca bẹp nắng đấy, miền đi tham vì chập đầm bụng mô chết tức màu, bớt vô chết tức bị sạch đông, bị điện cài thằng mô máu đầm bấy bật thu bật thoi score nó cũng ở bên đâu này pè đầm bay bật thu bật thoi đó ở bên chôn tụt khăn không tụt răng nôm ở nôm chèn màu từ số chôn chèn màu tới sát score ai nằng cái đấy chẳng bàn dương miền bịa thá chìm ngứa tự nôm phải em nè à tự nôm nó nguyên miền chiết phải em chờ đợi chiết score chờ đợi cái đấy hay mu là hai đại score nó về nó không tụt nôm chờ đợi đôi xa tại vì nó không chiêm chờ đợi nó ai nè hay cái nào cầm hấp score nó nguyên miền chìm nôn chờ đợi lúc vô bên tên nếu cầm hạt score nó chập đầm tiền vô chiết tức máu bị sạch đông bị ấy nè hãy bảo vệ mình tiền tích càng bị đồ mà lớn người đấy đôi mình đưa khá là lo sợ lắm nó đòi giải đòi sao về tiền nhận toàn cho score này phải hết là chẳng từ này bị đồ về thua cả chẳng bạch về khăng tử nếu đủ đọt càng bị đồ sáp có ai tha bạn đây nè mà đòi sao thì chiêm gọn đỡ nè bịp đôi mà bùng tức á đôi mà tờ tức bùng hay hoạt rốt giống đó nè rồi tất hay tất ở tàu nè đàn chấm vừa rô mà sinh nó trong tu cái đó được nên chẳng nó trong bây giờ là chẳng chẳng miền đây thả score nó tàu ban nó rút nó chôn cho không tụm rong nó nôm chào tàu nè tự dưng cả miền chỉ người tự nôm phải là ai nhé chẳng sùng núi xua thả mu là hết để score về lớn đôi sao về qua insulin đấy qua mu là hết để qua angelin đòi ra lùng bể nhưng mặc sầu thì đấy anh ấy hết polti mùi chẳng hết bàn thằng lùng bể mình ai phải lên angelin bàn của con hết polti bì chuôn cá nó câu sẹ cá bỏ trắng tàu nâng angelin để câu sẹ cá bỏ trắng tàu nâng angelin đó đôi bàn lực lần chẳng thằng vì miền câu sẹ cá sẹ đông câu sẹ cá khăn câu sẹ cá thơm đấy hoặc câu sẹ cá nó về từ tua vô score đầm bể đốt bỏ trắng tàu nâng câu sẹ cá ở nè nè đầm bay bậc cao tham một pull nè cao ska sẽ đông cao ska clang cao ska thám nữa có phần tay nè đòi xa tay cao sẽ ca ở nữa nè về property tàu khổ pro cái đấy chẳng về mình ăn này nhát ở ăn xử lý bậc sáu bậc thui norm score máu nhớ dùng mơ rụp nè dùng mơ rụp tì mùi nè anh đi cao ska mù thôm mà cao ska cái đấy angelin nó bị ban đôi chiếc sào cồn sào chặt bờ nè chặt ao bờ này nè thuyền bờ cả thấy đấy và thấy đấy anh ấy thuyền bờ cả kêu nè bài toán nè thuyền bật ạ nó bật nó thuyền sẽ bờ
tự tu score bởi đó bắt vì ở tự tu nè hay ăn xử lý nó chả trâu con sao nó chả trâu thì họ chẳng đang bị điều dồi chẳng đấy họ chụp này ai rụp hiệp khẳng này rụp hiệp khẳng này cứ chỉ rụp hiệp để cao sẽ cá tự tu vô score thoa mặt đà miền này thì chỉ thoa mà chết nè cứ ăn xử lý năng ấy nè chắc nè chắc sau nắng đầm bay ở thuê cao cả ní vợ bớt từ tua vô score cái đấy từ tua vô score à nắng chia thoa mặt đà bà này thà chia thoa mà chia được bao mà dương bây giờ dương hộp chul tử chuyện co chuyện ấy nắng cài prai tổ score nè hỡi à ăn xử lý việc bị chèn tới hay norm score nắng máu cao cả đấy một đợt bị chèn đầu cao cả nè à nắng ai chỉ cao cả sẽ đốm cao cả khánh cao cả thay mình chèn tới nè chẳng về chỉ thoa mà chết cứ dương miên cầm lặng đời xa ấy đời xa ăn xin linh nắng với ai chặt sau nắng bớt ao score chùa bàn nè nằm bấy bậc cao chỉ tham một phần trong này giải rút khăn này cứ với chặt ao chùa sau nắng cũng với khối ai thật khối chân cho anh đừng gì sầm mắng chẳng thuyền đi ăn bài thế đợt bớt score chùa mình bạn đợt chùa bán ăn miên anh prai từ chỉ tham một bàn đấy cái đấy nhưng chắc bán được nông cô ca từng nôm anh bảo phải tỉ pì nâng cứ tha kì rô khơi tha chun cá là cao sẽ ca thơm cao sẽ ca sạch đống à cao sẽ ca khlanh ở nâng vế chập đâm bỏ chăng tâu nâng ăn xử linh đè nôm sko tâu nâng vế chập đâm bỏ chăng vế ớt bảo thuê ao to tiệt kì nế vế ớt bảo thuê ao ăn xử linh nâng nôm sko màu mấy đấy đã chẳng score màu mình bán nó màu bán tiền ăn xử lý cái đó chẳng score cái đó màu bán rồi đấy đã chẳng mà đu dẫn chắc đang sau cùng lắng á admin tham phố lê phố admin ấy đột bởi chạy tham phố cả nó chắc đang ở cùng lắng ô bà rằng mình thả ọt sốt vì ai ông mà tham mà rồi thô lọc bởi cả lớp bởi thầm ta từ bốn bởi thầm ta cao sắp hiểu rồi khỏi mốc có bởi thầm ta bài sắp hiểu rồi khỏi mốc bởi thuê thầm ta chết sắp hiểu rồi kì nế vì chết ta lên bao tư lên bao tư và anh đang mua là hết để nóm ấy score về chết ta lần màu nó đời sáng cả ta pì nâng cả ta thì mối về tẹt tôn từ nâng lùm pê nhược sỏi cả ta thì pí về tẹt tôn từ nâng cầu sẽ cá để việc bạch chăng từ nâng insulin nâng ấy cái này đại dân hào thà insulin resistant cells cầu sẽ cá bạch chăng từ nâng insulin nè nó ngay đại dân thảo vô là cho bà vẫn là trong lúc tập lớp vào đầu mình dân xua sầm nua thả cho mấy ban lùm pe đang việc sầu đấy dân xua sầm nua mấy thắc sau lùm pe phải tranh ăn rồi lên ọt cục đôi chân ấy bị ọt miên nẹt nom score tranh tàu bàn sầm nua xua thả mấy ban ăn lùm pe đang việc sầu cho lùm pe với chia sợi riêng có về bậc cao bị cao sga đấy ta đấy chẳng không lùm pe với miên cao sga cầm cao sga ai cao sga với miên chi vượt đấy ta vì mình chỉ vượt đôi chân này càng là mình chỉ vượt vì chạy khăng chạy sáu vậy vì chạy khăng chạy sáu chạy chư chạy chia đôi khi nữa cái đấy ấy chẳng những mặt bàn từ chui pa pa bầm pon lùm pe nhá phải bầm pon cao sga những kịch ta prau bị thịp xế mình cá chẳng lùm pe nhắc sau mà đong thì cái nẹt đây mình bàn chui lùm pe nè ở khăng nâng bàn chơi lùm pe vì chạy thật sau ạ rồi hút tật đo khmien angelin hãy chập đám chặt insulin mà đòn, thấy nè, vô lùm pe nó khô chả, à nó lên sau chứ bị khô tụi mong, đôi mà tô dương chắn á, từ bốn người khánh sau chứ, chắn đâu chỉ ban, đục bảy nẹt đấy người khánh sau ấy để du tấu, sau tấu, đục bảy nẹt lên bàn à, đục mà nẹt, đục pì nẹt, nè, đục pì nẹt du sau tấu sau, đục mà nẹt, đục mà nẹt, du tấu à, từ con chi nó có bật lên từ mục này, việc sau, à nó khô chứ đòi rơm mà sình, giờ ngọn bàn, đòi xe mà sình đang bị buồn bỏng. Năng mùi ờ, tiết tôn tên năng à câu sự ca để lên từ tua score lên bởi plâu ôi ăn xử lý nôm score máu dừng xua xung nua thay cho câu sự ca năng bị muốn việc bởi plâu cho ả lời năng mấy câu việc bởi plâu nhớ dừng ai xua xung nua chắc là ta bị muốn thoa mà chết rồi bỏ mà nô nét để cái ọt cát chùm ngươi từng đồ bài nó cái bởi plâu thoa mà đá hộp tớ cũng lắng bửa nếu khả nông dạp bê gà máu cũng lắng miền plệt hay cho xùm mẹ nét để cát nó với ớt bớt lâu chẳng ớt mình cầm lặng vẫn dân xua xùm nô thật cho mấy con cao sạc nó vừa bạch trắng cao sạc vừa bạch trắng mà với cao sạc vừa quên đấy nế
mau bị cao cao sạc pro printer mình pro cả đấy về lấy score thế nè hãy mua là hai đầu dòng quen về lấy score về pro printer không pro cả đấy mau bị dưỡng ở ban ở room về thế nè anh đang này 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 ở giờ chắc mau bị dưỡng ở ban ở room về tiếp đôi chiếc côn khmer nè côn dưỡng đẹp đa ở chiều muối nó mình nuôi khôi mình nuôi đây mình ban score thua score a liên ở room ấy trở là bộ pauli ấy chẳng tới nè bộ đa dục cô người chẳng tới nó không biết score chặt tung không biết nó bộ cử nhiên này chẳng tới nó mau bị ấy bàn về tầng chẳng mau bị dương mặt bàn ở vùng nguyên này người đấy chấm này cao sẽ cá có chẳng đây đôi từ khi nè người đấy đại dương mặt bàn ở vùng cao sẽ cá ở vùng cao sẽ cá miền này thả mày miền này thả dương bầm pon với ao với propeller pro cả đấy dương mặt bàn bầm pon với nó ngay để nó mà dưng nó mà biết bật tàu mình pro cả đây nó ấy lấy score ấy tàu hao tha ăn rồi lên lấy score score lấy score ấy chẳng tới vậy đấy việc khó khăn tiền cào đấy thằng cào đôi cái này chẳng ông mà cố với cháu tàu chui cửa xa à và nó đọc về bắt đầu chỉ môi mà đục khối về lên score ấy tàu chia cửa xa ấy tàu bụng mặt đai vậy đấy khơi côn để thường nhiên chỗ luôn đang hay vùng quen quán xong bây giờ mà đáy cô ấy xong lắp bốc có việc sầm lấp, nè cầm cua sá có việc bầm phái, việc score tha, ai tàu khóc, ai tàu trâu phải năng, việc quen ở hải năng, này đấy, anh nó mau phí mình bán ở vùng này ngay, nhở, chôm nay cao sá có đôi cái này đấy, dân ở bán ở vùng cao sá ta mà địa cao bầm pon với ở việc tôi là giả phép đôi cái này có việc lên score được cái này, anh chẳng chừng ngứa với cả là ngay, việc bên khâu ấy mở bên khâu ấy đôi cái này năng, mà chẳng hỏi bán tha, Paul Brazil này cao bầm pon cứ cả ta sầm khăn nè. Để dân trâu dô về cho ba xong bây tật lùng bê nhé có cao sẽ ca đấy dân ngọt ba lùng bòn lùng bê phải không này dân mình thử ấy tập lùng bòn lùng bê mà bữa này dân ngọt bán dân kích tờ liếp tháng năm đồng bê và thôi score ai chùm nay à cao lùng bòn lùng bê ngọt bán thừa phải không ai chẳng với chê ta thôi ăn dân lỗ đó ngay khảo là tháng năm chùm luôn bà man nó đồ tôi nó đã lên trâu ạ là đồ thùng mà đòn hay dân ngọt ngay dân liếp tháng năm trâu nó ạ có dân thật đăng tham mau phi lùng phê dân nào bà cài đại thế bằng dân lên tham trâu nô nế ngày nay ta lùng phê nhân lên bà cài khoa ăn xe lín chắc ăn xe lín đôi à tì mùi chẳng đôi à tình đồ bài bà phê tì mùi chẳng à nâng dừng dô viê ở chỗ bàn chẳng này nế ca dô viê ở chỗ bàn chẳng bằng dân chập đâm dô phi rộp biếp đọc sài rộp biếp thay toàn bà dân mình dô tế dân dân nơi thành chẳng hay dân nghe rôn cổ nà vì bố chùm ngư nâng viê nâng bằng có bàn hà cái đấy chẳng nếu không xong bỏ sai lùng ắt cả lại năng tách nữa chẳng ai máu pí lùng về năng sáu mùi tiết ai máu pí cao sẽ cả năng quyết phải chăng ăn xử lin được chứ này về ai norm score thì tốt đốt phải chạy nông sạch đông năng bàn tê và năng ở giờ chẳng á nữa ta nôn nè pro chôm năng cao chừng ngứ từng nôm ai một phép tỷ pí đi nôn nè khá pro chôm cao nè phải chôm cao tức nôm của em của PTP ní miền đây tha về miền cả ta trơn nè để nôm ở cao chỉ người tức nôm của em của PTP ní cứ mình men đòi xa tầm mà mua hai đứa về ai mua hai trơn ta mà quay để chỉ cả sắc xa là bọn này price thì mỗi cứ ai chia pro wat cua xa nè cứ zen để về nghe đáp tha mau bị pui và chúng cá rồng vuông cua xa nó còn miền chỉ người tức nôm của em to to khi nè ôi ta chán tức nôm của em ơi bà tò tò máu bằng nghề nó nghề cao nè rèn năng mà chỗ này tàu nè miền này tháp bị ta bị dây bị bục mà đai máu miền chỉ người từ đầu phải chấn cao máu cổ bị chôm đắng cao miền chỉ người từ đầu phải đằng đài nó rèn tò khné đó bà ti pí cứ nè thoát lưỡi tùm ngôn nè thoát lưỡi tùm ngôn nó cổ bị chôm đài nè bắt đầu mình tăng o thế đó mấy tháng toàn nè thoát bằng cát mấy nè đi còn là chia chia ca sắc xa xa rào chia đều rồi khớ thao về ai nẹ anh chẳng cứ cao nế và tị bấy nẹ mình hạt bà nâng cô phải chồm đài nế nè bần tay xua thay cho thuật lưu thủng ngôn hay nâng mình hạt bà nâng cho chú mùi nâng vào vọt cửa xa nẹ ná đại biến phiếp cửa nạc chiến đại cao nâng nế và thôi cao tràn chiến nọ vào vọt cửa xa nọ nâng tràn chiến nế thuật lưu thủng ngôn nâng cứ việc mình thả phía rồi trở nên chẳng dễ chân nè mình hát bà nó cũng mình thả phía rồi trở nên bất tế tạm ca sắc xa sẽ đào chiếc cửa rồi khơi thả ai nè ai nè
hay tí buồn ấy cứ nét từ tua tiên là ha mình to lại dạ phép chuột chật phải nè à tí buồn ấy có chia chấm nói mùi khăng này và cứ nét lá quạt chuột chật từ tua tiên là ha nó ọt to lại dạ phép to lại sọc miền này thà quạt chuột chật ta áp ai nâng đầu mỏng mà ấy có phải em ấy có phải em ấy có sọ anh chẳng cứ thà quạt phải chôm mà vì buồn đâu phải để dân từ tua tiên phải em phải à à lùm phê như vậy prăng phải chênh nếu prăng phải chênh ăn xô lín đâm bấy nôm sko ngay nế anh chẳng phải prăng phải chênh dư dư vực ai sau ăn xô lín ớt sau lùm phê nhằn ngay nế ai ti à chia sài này mến ti mùi đấy bà à, ti pram bà ti pram phần đầu phê dân ô huyê máu mà nâng mấy tớ chết ti mùi mình tâm bất ti pram bà ai ti pram ní khóa xa để chết bầm bón to lì dạp hiệp bà khoa xa là chết bón tôi dạ phết nó mình thấy mấy quạt hộp ọt ọt nó ở nước bây ọt khó phi à à à tí bún này bà mình thấy thà quạt hộp ta hà nó để quạt chu chất đôi thà hà để vì chui cho đón một nghe lùm bên ở câu sẽ ca bà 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 đây nó quạt ọt sâu đi nế quạt trả ơn ta chu chất ở quấy để quạt tù tiền chẳng ngành nắng ấy đơn chân tới là lùng pê nhà ấy nó gọt miền bàn xa để chết ấy tới chui tùm nút bùm rong vía đó là chẳng việc sau ấy phù à xa đây điên ọt nó gồm đây là bà cài lộ đi là chẳng xong khá tới việc tới chạy cao chừng ngư năng mà đoàn tịch đoàn tịch phù chừng ngư tầng nôm ai mới có à bà phê tì bì ní có mến tha phliêm cao phliêm đấy việc sau ấy ô bà lại ca khóc bọc ở đây nó dù khai chân nằm rồi việc đồ tì mũi à tui mũi prúp vô tầm mà đoàn đồ tì bì ní ô bà lại nếu ô bà lái nó mê này thả mạch bán này thả mạch sau tinh hãy xong cả ta chuộc này chẳng từ cao ở phim tầm đoàn nhưng chẳng bởi như vậy thì thầm mòm ta vừa cao ở chừng ngư nâng nó nâng bà màn chân năm màu hay chẳng buồn phẻm chân năm bà mùi bờ chân năm tầm rốt đọc một phây xàm sắp chân năm rồi đại dương bật khâu bà rọc ở đây nó bà nâng chẳng phải vô là chẳng đó đó bà tì mùi nó phải vô lùm ạch tì mùi chẳng dèn nó bà vọt cửa xa bà nếu không có cô ca sổ cổ phép có về miền dân chẳng đá bà này thà cao sẽ ca rồi bỏ này nẹ để cao nắng hay thòm đá chia tù tấu về bà to khi nào mà là hốt nếu cao sẽ ca nắng về copy chùm lòng to mà là hốt nếu bị tà dây nếu màu phục mặt đai nếu màu dương và to màu chẳng cao sạc với chùm lòng màu to khá nê lốt chẳng ai nâng cao nâng dẹn nâng cư thập hiệu rồi chả ơn đây nâng hiệu rồi chả ơn đây nâng cao tập chùm người tương lùng phải em đòi xa dẹn nâng đòi xa bụt nâng ná bà chẳng hay nâng nông chùm nào ông cửa xa nâng cư hiệu rồi chả ơn để cao bà nâng miền xua thay cho mà là côn buôn bàm nè cao tầng ơ mến mân tầng ơ còn là hiệu rồi chả ơn nâng hiệu rồi chả ơn cao nâng chẳng vậy chẳng á chẳng cứ dèn năng đôi nạn miên chủng ngư bệ đốm của bọn cua xa khác miên chủng ngư bệ đốm bị khmer màu dèn to máu bệ đốm nó sau khi sập thì mà đòn nó có miên này anh từng nộp án còn chẳng này nè chẳng năng cái học genetic nè diabetes nè và chẳng năng tìm mối của bọn cua xa hay bây giờ đăng thay dương chẳng hay dương vua lá dương đăng thay ở nhóm với khnông tổ cô mối đây chờ anh miên chủng ngư từng nộp án nộp về quay hiện chấm nát anh chẳng dừng thay to mà hơi, nè dừng vô về cho bác hay dừng thay to mà hơi, với anh nghe cao đi, nè với anh nghe cao, rứa có ai phải dĩa cao đang bàn dù đây, nè thì họ chẳng đó, ai bây giờ anh vô so thì mong dừng chung cá ông mà đã lâu đập năm tiếp cá chung cá toàn đập năm phải làm năm cao bạc đấy thì họ chẳng đó, à nó bây giờ vô dừng ai để xa so có việc dừng bàn dù, chẳng sùng khán được lời chấm nét đằng, tí pí nét thọt, nè nét thọt nó cứ đôi xa cao sẽ ca chỉ tu tâu không luôn đường nó cứ thao bia bật tâu mình bỏ cả đấy chỉ bị xe cao sẽ ca lùng pê nó về tuần sau hay nè thoát nó có hộp chả ơn tật tiệt cả ta hộp chả ơn này ấy nó mà cao score càng là khắng nó cao score càng là khắng về nó mà lùng pê thôi cả càng là khắng này về chẳng ạ này chẳng hay bàn cả ta thoát ní chia cả ta mùi để phải chôm là cao chỉ mới từng đầu phải đằng này nè phần mình tầng ọc này thì nè và chúng nói tỷ bảy ca mình hát pran nè ca mình hát pran ấy có chia phải chay đây có chia phải nay môi đây đây chúng mình nói riêng cài nó mình bật cài
nè mình bà cài cao ska khăn ông khuôn nâng mình bật bật tàu bọc ở đây nè chắc ai cao ska lũng bê mình bật bật khó bọc ở đây có cao ở đây kì nè bà nâng chùm nói tí bày hay chùm nói tí bốn ý từ tuôn tiên là ha mình tôi là dạ phép cứ mê này thà quạt chôn chất à ha nâng cứ thà phải em khăn bà phải em khăn mê này thà quạt hộp nâng cứ phải em nó mà chôn chất phải em bà chẳng cả nà phải em khăn bê có nôm ôi lùng bê nhấn thua cả bà chênh insulin khăn nè hay bà giang tiết ca từ tuôn tiên là ha mình bọc ở đây nâng chả này thua ôi mục nghe cao ska khôi khát nâng đờ khô bọc ở đây nè đôi kháng đờ ấm nè bà thì nói đăng bà nâng chẳng ca chú chất bà em bê có chì bánh hạ đè nè có nôm ôi cao chìm ngư tình lùng bà em nâng bà chôm mến tặng ơ hết nè bà cả ta để lực lăng nếm mến thắng xuất tay chân tặng ơ đi vì mến bà chay tẹt tôm khá nè bà thì bà khóa xa ra chết bà bòn tò là dạp hiệp nè xa ra chết lò lò chui mục nghe lùng bè miền này tha dương hộp à ha rò ngay nâng ạ ca đại dương từ tuôn tiên à ha rò ngay nâng à ha bài lẹ cẩn nạ bài rục của chết bài tòn nâng mình sao tê chả ơn ta ha áp à ha vui chọp à ha cây chân này nế à ha chân chân nạ cái nế chả ơn ta ha bộ phết chân chân đầu bê là ha bộ phết chân chân vì miền xa đại chết ấy chả đối chân nế vì ớt ai ta chui mục nghe là bỏ lùm bê nó hỏi đá bàn trầm trâu ấy cái đấy đôi lùm bê với thở cải với thở cao protein vitamin rẻ chia bì xét đôi rẻ cổ miếm rẻ mong cái này hãy trả đám nữa hay đồng protein mà chùm nuôn thống nữa đại vì trâu cá chuối mục nghe lùm bê nó hỏi đá ấy đó là bê dương miền bàn ớt nâng này nè dương miền bán xa để chết nâng này nè ọt phóng mà ngay mà khai mà chân năm cứ thật là tê xuất xác nó ọt ai miền tự chui một nghe lùm bê nâng ở bà cài hình chẳng đòi du khai chân năm xong chùi mũi cả tạp xem tất cả tự nộp ai bà đầu hay bà dương miền bộ bọt cửa xa ấy phong tiết ở tì hôn á bà miền dén là nâng hôn căng chắp cao tiết cái nếch án nguyên hướng nguyên chẳng ạ hình chẳng bà dương thảo dồn bì chùm ngư à tự nộp ai nâng ở bàn chứ bà chăng chẳng khóa xa để chết một con tôi là dạp hiệp này anh khóa xa để chết một con tôi là dạp hiệp này chứ cái ta xâm khán à bà bà cực cực chùm ngư tự nộp ai mình bàn là ổ tế ta nâng cao chùm ngư vậy khá là từng lúc em nhận đắng á bà cực lòng ở bàn là ổ thế dân dân đang bị mua là hết cao đó mới nhẹ nè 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 cái đấy bà đang bị mua là hết cao nó còn dân ai đang bị được biết đọc sai đây cái đấy mua là hết cao đấy của Watt Cruza họ thoát lưu tùm ngôn họ mình hạt bàn họ cho chất ở hà đại bên chiếc score cho ra cái đấy họ khoa xa là chiếc bóng tôi là dạp hiệp mà nó mua là hết để nó mới cao đấy cái đấy bà họ bà cực cực chùm ngư từng lúc em mình bàn là ổ tế ta nâng cao chùm ngư vậy khá tiền chỉ ngư tương đối ai nâng bằng coi miền chỉ ngư smoke smile chỉ trang tiết bờ mình bán cục krong nó ở bán là ổn tê nè đôi cho nên nè chỉ ngư trâu tay vô lại ba ông pi được biết chia báo nó ở bán trầm trâu bồng phật và chỉ ngư nó ở bán thế đôi bán lực là dân ta ở dưới hơi mình bán ăn ở what cả cục krong chia score nó ở nâu là ổn tê à nâng tìm bồng phật dân cả chỉ ngư xem trả nè chỉ ngư đại dân trâu cao nè nè dù mình dù mình chấp với nâng cao đây mà cục rong ăn ban là o tế cứ thả tì mối dương nâng cao chìm ngư bể đốn nâng khôi bỏ bòn chiếm hãy chìm ngư bể đốn nâng khôi bỏ bòn chiếm dương đắng ấy nè à khôi bỏ bòn chiếm mà tua khá luôn mà bỏ bòn chiếm bể đốn tà mùi nâng tế nè bỏ bòn chiếm dương đắng ấy khúc cả lên nè chẳng nôm ôi chìm ngư nâng lơ chiếm nó bực sập bôn chứ bác vô lúc ấy rốt tà bỏ bòn chiếm rốt nâng chẳng bà bọn chìa mà tùa khuôn với nâng khôi bà bọn chìa mà rốt mà tùa khuôn nâng đánh nâu bê đầy dương cực rộng ạc bàn lọ anh ấy chìm nói đầy dương tàu cao bà to anh ấy anh ấy tì mùi chẳng hãy bàn đình tàu thay toa mọi bàn đất đoàn mình tên anh ấy thấu thay toa bà bọn chìa mà tiết đào cao dù tàu nâng tì bí khôi bà bọn là sai bà sát nè khôi bà bọn là sai bà sát có mau bì bà bọn chìa mà nâng mà khôi bà bọn là sai bà sát nó mà cắt đau cả hai tay chương nâng chìa bì xe khnong chương nâng bạt chương nâng nâng ấy để bà coi khôi đòi xa tương đồn phải em nâng hãy nâng chụp nói tì bì để dân trâu cao nâng mình dù mình chắp cưng chẳng ai bà cực rộng ạch bàn lọ nô tì bấy khôi tùm rong nôm có chẳng đây vì bà chôm nâng khôi đòi xa score bọc tờ kháng chẳng đạch tờ xay chiêm khôi lùi tờ xay chiêm tùm rong nôm nâng
nè nó bị để score về lang khang phế chứ nè hay là khôi chùm răng nôm hay chùm ngư xem xem thiết cát lá nó việc đánh to hốt nè khôi này thế nè dừng cục cồng ở bàn là o tới ngày khỏi này khôi tiệt bà này nó khôi ngất đời xa tận nôm phải em nó còn miền đá họ chùm ngư bay nâng chùm ngư mọt nhớ đấy mọt nâng cứ tha pre bay nâng lăng lẹ cả nát sơ bay tập bao bay mình sát bay mơ tàu của cream của cream ấy nâng cứ hay bị chôm nâng cao chùm ngư sơ bay cho ra mục nghiệp của con ca biết lẹ tăng o cái nét ca nâng cao là chùm ngư tự đồn phải em dù tấu nè bà chẳng thấy bị chôm nâng cao chùm ngư nâu nâng mọt hay nâng bay nâng tiên bác bó đó trường đau cả hai nè trường nâng chẳng đai bài trường nâng trường nâng tâu chìa pre tâu chìa đau cả hai tâu chìa tập ba tâu chìa sấy sấy sắp bẹp giang ba nâng dừng cục cơ mặt ba nâng cứ tâu chẳng ai à tự nộp phải em nâng tập ba ba mình nghe chia đi cả miền tại chỗ tập ba hơi bọc bạc của vừa chiếm bánh chỗ là đó ba nâng chia bộ phê chìm ngư tự nộp phải em nâng bà ba anh ấy chẳng ai bàn thầu cướp cồn, nó cướp cồn, sốm khăn đó bà cana che cướp cồn, dương tích phát bia, dương ngựa ở nông bàn, hay bây dương cướp cồn, mình bàn té dương bị cho mà dương ngựa ở nông, và to hô hai dương tiệt nè, bà chẳng nâng kiểm bát sốm thu cá bình yểu, nấu rừng rau ở nông hay lấy chồi thọ đòn là biếp chia bà, anh ấy là biếp chia bá tam bích, dương ai đằng ấy bộ dương đằng bị mù là hai nọ. Chia bao chùm ngư tự nôn phải em bởi phê tì bì. Tì mỗi trâu lệp thân nằm và cho score chia bởi trăm. Đại khát thấu lệp thân nằm. Tì bí trâu bị nất score ở bàn tiền tọt. Tì bấy trâu nhằm à hát tòa lì dạp hiệp. Tì bốn hát bàn chia bởi trăm. Nâng buôn chùm nốt nâng đại dân trâu thuở. Bà chùm nốt tì mùi cứ lệp thân nằm. Bà dân thấu mất chất chùm mùi thân nằm bề nóng. Ở miền tháo nước khơi bẩn lép, nó plek lép ấy ở đấy, từng nô bài mình chết tập đi đặt chẳng thế, nó lép chia phần trăm, chừng ngư nâng to là dương do chất đặt luôn ấy nhá, ở miền nam, mưa ca có thầu ở dương thì dương luôn ấy trên nét chul ở bán xì chùm đầu, mà ở miền plek lép năm ấy thế, nó cứ mặt chặt na, năm màu na màu nâng thầu lép cày bài ấy dạng mấy thầu lép ở mặt chặt ông phát. Nó tàu ná có thân nằm tam lỗ đấy chẳng ngư nó spi thân nằm mà dù bớt đây bà dọc chất đoạn thân nằm đang ơi nè bà dân cũng chẳng ôi spi tòa dân thầy tòm hay bà chẳng ôi cũng ôi spi khăn bếch có dân thật đăng biệt được biệp xịa bào thế nế chẳng tìm mối lại được biệp xịa bào cứ phở thân nằm chọp nế ở đâu cháu lê nâng cứ mặt chọt chỉ mối nâng ca lệp thân nằm tì bí tàu mơ score chìa bà chạm khuôn ảnh tàu miến mà sân mơ score nâng đầm bay cướp cồng score men cả lạc hai bàn mơ mà nó men thế nè mà cứ thử mơ bực là nghe nâng chia bị xét bực nâng buộc thật tê nâng score bảo man nè mơ chia phần trăm đầm bay dân cướp cồng rồi bỏ bà hà nè bà ta score về lái nghe em bà thôi thì mau à hà nâng chia bị xét cứ chuyện co nâng ảnh nè đầm bay cũng hỏi score về khẳng phê bà nâng thầu mơ chẳng dân lên mặc hai em toàn mơ score mặc đón mình trấu ở à, trấu là mà tịnh toàn mơ mặc đón phóng mình trấu nè ở à, trấu tê nè chẳng thầu biên mà xin khuôn anh mơ score khuôn anh chia phải chạm cơ rút cô ca tức nôn phá em nâng ở bàn mặt chọc bà phật cư lệp thắm nè mơ score ấy bà nè dân ở thuê chân tế ngay cái đói của thân ái nè bà tí bảy từ túi tiên là há sốc của phiệp là ọ cắt bằng thói là há chiết chiết cao bộ hải tràn miễn đấy thay chùm ngư đi score về lớn đôi mù là hết ấy score về lớn đôi xa mù là hết dừng hộp bài chết hơn hộp chiết co chết hơn miễn đấy thay chiết em không luôn chết hơn anh score về lớn đôi xa chăng ta để chân dừng thấu cài bài há là bị ca hộp chiết co chết hơn mau từ túi tiên và lại ở bàn chết hơn nè men tha ớt sọt thì Obama tha lâu bà mán mà côn chán chuyện bài nó chuyện có nó đang là mà côn chán mà tụi bay clean panna cả đôi ớt đấy thấy nè play play chơi ấy nè đi và play chơi dừng mưa đá nè phải em khang gọi bạn đấy nè là mồm nè dừng thở cột cro mà đằng này đấy hỏi bàn mọt chặt pan tay tụi bay dừng na cả đôi nè cứ tha bà tụi bay thẳng nghĩa mà rô bà lại ấy dừng nghĩa cho bàn tay bình dừng dễ bị cục cron cứ ọt cục cron thì
vì bố xa là chết để trâu bầm bôn lùm bên ôi bà kè nó cứ dừng ọt ách nâng miền bàn cục rõn đấy đôi chân này đầm bây ôi cao xe ca là bao nhiêu tôi là giả phép cao xe ca lùm bên ôi bà khăn lần vinh lùm bên ôi bà kè lần vinh nâng cao xe ca sạch đông cao xe ca khăn cao xe ca thơm nó ôi bà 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 đây lần vinh chẳng ọ nâng ạ chẳng cao xe ca lùm bên chẳng cao xe ca khăn thơm sạch đông ấy ọ nâng à nâng toal tại dương rô chùm nuôi bà dương ọt rô chùm nuôi tế cứ thả dương mình nghe đi tam để bọt bị sọt bọc hình bàn dương mình nghe nâng ao cao sẽ ca tăng on nâng vô tà lọc mà bọc ở đây bình bàn tế bà tam để dạ ca tà tu tiến thôi bắt tà dương của rút cô ca ấy dăng mạch cả đó có ăn nghĩ này vì phụ dương thơ mạch bàn xa để chết bọn cục gọn thơ mạch miễn xa để chết rai vitamin protein rai bàn cục gọn bà ca tà tu tiến là hai dương bà chạm thằng ngày nâng vì mình cục gọn phản ứng này anh đang chăng chăng hãy ban dân trâu rồi chùm núi nè phần lớn tập phong nè mẹ phần lớn tập phong nó viêm men men chiết chiết co thế vì chỉ chiết phần lại hay vì sự bố ta đói xa để chiết chấm vậy nè vitamin protein rai nó ạ để dân thở prau spirulina maca năng dân thở phở tức chlorophyll năng vậy nè spirulina maca đầm bay bùng bòn đầm bay ỏi cao sơ ca tầng oh miền này cao sơ ca lùng pe cao sơ ca thlâm cao sơ ca sạch đông cao sơ ca khlanh cao sơ ca mà tu khluôn nó ới về bậc cai lần vinh nó ới về khlăng lần vinh dương thâu bẩm pon pô trong nó về miền vitamin protein rai dương thâu bẩm pon hay a ha bơ dương dương cai ban phần mãn phần nó cô ca cai dương đặng hay thờ ta cai đai khá đai pon tế sâm khăn bẩm phốt về ở trong nó trong ca đai dương trâu chỉnh châm mà cao sơ ca tằng ở nó ới khlăng lần vinh ới về prật mà prọ cái đai lần vinh về ở trong sâm khăn về nơi cái này đôi chân trâu rô bật thèm cái đấy họ cà prau prau tức chlorophyll đâm bay liêng tầm răng nôm có mọi bị khôi cái đấy có mọi bị khôi tầm răng nôm bố à nâng viên ngay khỏi khôi tầm răng nôm đôi chân này dân cà pia về hơi hãy thở liêng chiết pull đấy phong đâm bay oi tầm nào cà liêng cay là o thở bậc cao có chiêm có hòm phong cái đấy nè họ chấm nay à Easter C nó vitamin C nó ạ đấy thở tụi tiên nẹt được đồ em chăm bách tao phải trả một phần đầm bay ao mắt đẹp phết xa nâng vượt khăng bà mình chẳng tới giờ nghe rồi liệm xem xem họ chấm nay à ai chi xích nút đầm bay bùng rưng của con cà pia ao vượt khăng lần quỳnh còn ao vượt thẹt cà na thẹt của con cà pia vì ở nghề chia đi chấm ngư mùi mùi đâu thế nè chấm nay à cà lê si plus nó có thở prà ở đây à cà lê si plus để khi mà đặt không lấy thế đầm bay bao plus chiêm còn ao vượt khâu chiêm toàn thế nè à nó ngay là kỳ tàu thừa đấy kỳ tàu thừa nó à, chẳng hỏi bạn tha bởi dừng dual hay dừng dual với ở chỗ ba nó bằng pon với khắng chỉ môi nâng và lật tập hoàn nâng dừng ở nghề tập trung mấy sổ phiếu bảo dương hát pran chỉ riêng để chăm bạch tàu thừa một hát pran đấy đâm bay ở riêng cái về mò muôn đấy này chẳng ở quay để dừng tàu thừa nâng chẳng hạn nè cả ta tàu thừa nâng hạn thắm lép ở bán tiền toát bằng phật nó ở chào thế à xa mưa score cướp crong score nó đâm bay dương cướp crong à ha là bỏ bà ha bỏ dương nè nè họ cài cài prai à ha mà từ tua tiền bộ bộ à ha bộ phết nó cứ cài prai nó và thay em chưa môi nó à ha để miền sập bộ bộ à ha bồng pon đâm bay bồng pon lồng pe bồng pon cao sạp xem xe ở kháng cứ đại khát tờ thừa nè họ hạt prán tờ thừa nè cô ca tầng ở nó ngay chia cô ca để dương chăm bạch tàu thua một bọt chia môi nè chúng người từng ôm vào em nâng à, bà dương mình thua thế dương rồng cừu hơi nghề rồng cừu nè nè nâng sông phần nhau từ đó bom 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 đem miên chúng người từng ôm vào em nâng nè cứ đặt hai tàu bom bom bố anh nâng viên nâu trăng lơ cao sơ ca lồng pe nâng ta rồi nè hai viên nâu trăng lơ cao sơ ca sạch đông cao sơ ca khăng cao sơ ca thâu nâng ta để viên mình từ tua score angelin ban cừu cừu nữa hay lồng pe những việc sau những việc về tranh ở cừu nè ấy bây giờ đâu tập đầu ơi lùm pe sau to tiết về mình chỗ đo đậm nặng cả chắc insulin này hay ta chỗ đo chắc insulin biết mình luôn á đôi giờ chúng người ta lùm pe có phải tì mùi chẳng thử chắc insulin chia phải chạm á vừa nắm para lên trâu mau bị lùm pe như vậy sau bây giờ ấy hay cho à nó đậm nặng cao để giờ mình toàn đo nặng chắc insulin sau lùm pe khả năng nữa hay ấy bây giờ mình một po lùm pe nhiều khả năng tự nè vừa chúng người nó vẫn đắng ấy nè cana đo đậm nặng cao để sau vô maintenance score và lang khắng viên đừng khối propon sử dụng tầm mù hai tiêm phốt nâng cao chứng ngữ đối ban lực lang không sai video đừng chăng nè tiêm phốt đối chân
nè đầm bay ao sọc phep là ó group crong score ban trầm tàu chừng ngư từng nô phải mấy đặc khát nè khi ông xong bắt đam khi nhà đó bom bom bốn đặc khát tàu bom pon lùm pé bom pon cao sẽ cả tiếng nông riêng cai chẳng muốn nói đã và mình chẳng tế giữa nghề rong cua nè nghề cao chừng ngư xem xem tỏ tiền nè hay đọc bom và há dân tàu group crong tạm nè đôi bàn lực là chẳng nè và chân đăng kiêm bạc thưa các bạn vô lúc ắt tẹt tôn tôi đang chủng ngư từng đồn của em và phê tì bì nè và đầm bầy ở bọn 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 nó cứ bàn vô chút chết nè đầm hay đầm tiết vì nó trắng rương lùm bề nè thì mối cao ca lùm bề nó cứ thà về mình phải lịch ăn xử lý bàn của quản tế tì bí về nó trắng cao sẽ cá và chẳng tôi đang ăn xử lý chẳng chụm nói bì nắng để dẫn tạo đọc sài hãy đầm bầy đọc sài bì nắng mình mến đọc sài trâm ប្រើថ្នាំពេទ្យលេបថ្នាំពេទ្យទៅវាចុះជាតិស្ករនៅប៉ុណ្្នឹងទេមិនមែនត្រឹមប្រើអង្សូលីនចាក់តែប៉ុណ្្នឹងទេណោះត្រូវបំប៉នណោះត្រូវចិញ្ចឹមមកកោសិកាពីរក្រុមហ្នឹងកោសិការបស់លំពេងនិងកោសិការបស់រាងកាយដែលមានកោសិការថ្លើមកោសិការខ្លាញ់កោសិការស្បែកដុំហ្នឹងឲ្យវាប្រព្រឹត្តខ្លាំងត្រឹមត្រូវឲ្យដូចដើមអាហ្នឹងទៅជំងឺហ្នឹងវាថមថយមកវិញបើមិនចឹងទេវាមិនថមថយវាមានតែដាបទៅមុខ ແລະສົມປະດາມພະຍາບ້ອງບ້ອງບ້ອງບ້ອງບ້ານຊ្រៀបຈັ່ງນະບາບໍ່ຊັ້ນບ້ານອະນຸວັດឲ្យຫມົດຈັດກົນການສຸຂະພິບໃສໃສໃນບ້ານແນ່ນອນນີ້ແນ່ຈຸງືຕຶກນົມອ້າຍມາຮູ້ໃນຕຽງສິກະໄດສົບຮູ້ໃນຕຽງສະບາຍດີໃບບ້ານອະນຸວັດນະແຕ່ບໍ່ມັນບ້ານອະນຸວັດເດອັນນັ້ນຄືຢ່າໄປນະສົມປະດາມພະຍາຈັ່ງຈັ່ງບ້ອງບ້ອງບ້ອງບ້ອງກົມພລິດນະເມື່ອໃຫ້ເມື່ອຕິດເມື່ອໃຫ້
ạch tự tuôn chuyện nhà bản đó và chân sông ọc con video này cứ dạc bê mà màu hơi khi bạn xong thua cao bình dụng bình đăng hay complex bàn mơ hơi complex chui share video to to kia và xong ọc con xong chung đẹp liệt bạn.